¿Cuánto ruido te hace la fortuna de los Kirchner? Mira, sí. A mí me hace ruido, a la base no. A mí me hace ruido porque yo creo que la regeneración de la política es necesariamente un voto, no te digo de pobreza, pero sí de simplicidad de vida. No porque piense que a priori está mal tener una casa importante, un patrimonio importante. Los políticos que se admiran, no sé cuál es el patrimonio de Merkel o el patrimonio de Biden, pero te puedo asegurar que son infinitamente superiores al del más rico de los políticos en la Argentina. No creo, Y bueno, y nadie investiga demasiado cómo la tienen, digamos, ¿no? ¿Quiénes son los ocupas de territorio, de grandes extensiones de territorio en Argentina que compraron a precio vil? Lewis, Benetton y también Lázaro Báez. Yo quiero que se distribuya la tierra de Benetton, pero también la de Lázaro Báez. No me importa de qué partido político es. No es un tema de la agenda de la gente. No es un tema de los que buscan tierra, techo, trabajo, alimento. Es un tema del morbo, de buscar siempre la parte oscura, la parte negativa,